Nunarput qaammatini kingullerni pisoqarfioqaaq Inatsisartunut kommuninullu qinersinikuuvugut. Nunarsuarmioqatitsinniillu aamma assorsuaq soqutigineqalernikuulluta. Unnuk manna politikkissanngilagut naak statsministeri Mette Frederiksen Nuummiikkaluartoq sammissanngilarput. Kulturitsinnilu pisunik sammisaqassaagut. Qaammatini pingasuni Illeq aallakaatitsinikuunani unnuk mannamiit nalinginnarmik aallakaatitseqqittalerpugut, isiginnaarluarisi. Special Olympics World Winter Gamesimi kalaallit peqataangaarput, tassanilu kalaaleqaterput peqataangaarnerminni pissartanngorluni. Special Olympicsillu pillugu ilanngutassiamik takusaqaqqaalaariarta. Assa, aallarpoq! Jonna Maria aallarpoq! Jonna Maria pajak! Kom nu! Jonna pajak! Jonna Maria Larsen, Aasianneersoq, aamma Nuka Martin Lynge, Sisimiuneersoq, Special Olympics World Winter Gamesimut kalaallit peqataangaarneranni Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanera pisuunnguallatsippaat. Jonna Maria Larsen uani takusinnaavarput 500 meterimut takitigisumut ujakkaartoq. Jonna Maria Larsen sisorartarfissuarmi Torinomi Italiamiittumi Special Olympics World Winter Gamesimi marsip arfernganiit 16-iat ilanngullugu ingerlanneqartumi oqaluttuarisaanermi siullerpaamik kuultinnappoq. Jonna torraa sinnera tamaat! Taamaalilluni 22-nik ukiulik Jonna Maria Larsen sisoraaserluni oqilaniunnermi unammeqataasoq timersornikkut nunatsinni oqaluttuarisaanermut ilannguppoq. Jonna Maria Larsen unammiaqatigaa Sisimiuneersoq Nuka Martin Lynge. Taakku septembarimi paasivaat Special Olympicsimut peqataasinnaallutik. Islandip inissaatiminik tunniussineratigut. Islandip inissaatiminnik tunniussinerminni Danmarkimut tunniussimavaat piumasaralugulu kalaallinut tunniunneqassasut. Kalaallilli qallunaat erfalasuat atorlugu unammeqataapput. Tassami sisorartartut nunarsuarmi kattuffissuani nunarput suli ilaasortaanngimmat. Special Olympics Winter Gamesimut peqataapput Jonna Maria Larsen, angajoqqaavi, angajua, illooraalu. Nuka Martin Lynge, sungiusaasoq marluk, Kalaallit Nunaanni timersortartut kattuffiat innarluutilinnillu suliaqartut. Jonna torraa sinnera tamaat! Ii, apuuppoq. Josefine ornippaa, ornissavarput aamma. Aap, ilanngutassiamik takusaqareeratta maani ujakkaarnermik ilisimasaqartorujussuarnik pulaartoqarpunga, tikilluaritsi. Qujanaq. Flemming Enequist, nunanut allanut unammisartunut sungiusaasuunikuuvutit, Sequssuna Fleischer Schmidt, timersoqatigiit kattuffianninngaanneerlusi. Takeqqilaarparput ilanngutassiaq, takeqqillugu qanoq ippa? Assorujussuaq tulluusimaarnarpoq nuannerluni ila kuultinnattoq, nunatsinninngaanniit assut assorujussuaq aamma tussugunarpoq nuannaartorinarlugu taamatut. Ja, torraqaaq, nuanneqaaq taamanikkut uanga ilaagama uani Torinomoqataagama siulersuisut sinnerlugit. Tanngassimaarnarpoq assorsuaq, aamma ukua timersornerat, innarluutit timersornerat aamma siuarsarniarluni tassani imaattornikuuvugut. Ilaatitsinnissaq pingaartinnikuuarput. Taamaammat aamma ukua Jonnallu Nuka Martillu takutitsinerat assorsuaq tulluusimaarnarpoq. Innarluutinullu aamma malinngassuisuullutik takutitsilluarnerat, Kalaallit Nunaannut aamma sunniuteqarluarluni. Flemming Enequist, tassa ukiup affaa matuma siorna marluulluta maani issiaqatigiinnikuuvugut oqaluuseralugulu uku Torinomut unammialersut. Taamani eqqaamaffaarippara oqarputit pingaarnerpaavoq ilaanissaat, ujaminnannissaat, pisariaqarpallaanngilaq. Sooruna taamatut oqarpit? Tassa imaat nutaarluinnarmik peqataaqqaaleramik taava unammeriaatsit sorliit nalugatsigit qassit kilometerissanersoq, qassit hundrede meterissanersoq tamakku nalupajaratsigit taamaattumik ilinniarfittut peqataanerat assorujorujussuaq pingaarpoq. Taavalu neriuppunga aamma siunissami peqataallattaalersinnaanissatsinnut aqqutissiuisoqassasoq. Taannartaa assorujussuaq kaammattuutaassaasoq innarluutilippassuit nunatsinniittut aamma sisorarnerup silarsuaanut, imaluunniit timersornerup silarsuaanut pulajartuaarnissaa aamma pilerinarsaataassaat pinngitsoornani. Flemming, tassa taamani oqarputit ujaminnginnissaa imannak pisariaqarpallaanngilaq, kisianni pissartanngorpoq. Qanoq ippit? Tassa tuppallernarpoq qiiammernarluni ila nunarput taamatut misigisaqanngisaannartoq tassanngaannarujussuaq kuultinnariataarpoq. Taannartaa assorujorujussuaq nuannerpoq. Taannalu tulluusimaarnarlugu neriuppungalu aamma innarluutillit allat aamma timersornermut qanilliartulernissaat periarfissaq atorluarlugu taanna pilerinarsaatit atorluarneqassasoq. Sequssuna Fleischer Schmidt, nunatsinnut una qanoq isumaqartigiva? Isumaqartorujussuuvoq aamma peqataanerat Hjørnekkut Nuka Marthillu. Imaakkami uku innarluutillit siuarsarnissaannut, timersornermut siuarsarnissaannut maligassiuisuulluarmata, taavalu una takutikkusullugu aamma periarfissaqartoq, innarluuteqaraluaraanniluunniit aamma angalasinnaapput. Neriulluta aamma innarluutillit timersorusunnerulissasut aamma taakkuummata aamma timersorluarsinnaasut, soorlu sisorartartut kattuffianninngaanniit peqataatitaqartarput GM-eraangamik arlalippassuarnik. Taanna aamma suliaq kusanartorujussuuvoq. Aamma takutikkusunnarpoq sisorarnermiinnaanngitsoq, kisianni aamma kattuffiit allat periarfissamik aamma taamatut pilersitsissasut. Ukua Inuit Gamesertartut aamma Hjørne aamma taakkununnga ilaasarpoq. Aamma allat innarluutillit aamma tassunga ilaasarput. Taakkua aamma periarfissaartitsipput. Flemming Enequist, tassa sisorarnerup nunatsinni siuarsarnerani annertuumik peqataanikuuvutit. Innarluutillit unammersuaqataasarnerit qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa misigisassaat annertoorujussuupput taakku taava aamma siunissami unammiffissat international ujartorneqarsinnaapput, tassani Norgemi eriaraani taaneqartarpoq, unammersuarrattarput Østrigimi ammasumik pissartanngorniuttoqartarpoq. Taava tamakku akissaqarfigigaanni tassa orninneqalersinnaapput siunissami, taamaattumik OL ila ukiut sisamakkaartuugami, taava uku allat ukiut tamaasa pisartut qimerloorneqarsinnaapput siunissami qilanaartuutissatut, soorunami nunatsinni pissartanngornermi aamma qilanaarrattarpaat. Taanna aamma avataat tikillugu allanik innarluuteqatiminnik unamminissaa aamma kaammattuutaarujussuarsinnaavoq. Hjørnep pissartanngornera arlaatigut atorluarneqarsinnaava? Tassami soqutiginarpoq tassani imaattoq aningaasat sponsorillu pissarsiarisinnaagutsigu aamma unamminerit nunatta avataani aamma aningaasanik ujarlernermi aamma iluaqutaasinnaassagamik. Taamaattumik taanna ikorfartuuterujussuussaaq aamma siunissami innarluutitinik amerlisaassagutta sisorarnerup silarsuaniinnaanngikkaluaq. Sequssuna, Hjørne Maria pissartanngornera atorluarneqarsinnaava? Ja, tassa taanna eqqaasara maani amerlanerusunik timersornerulertitsinissaq taanna siullertut anguniagaassooq. Ukiut sisamat qaangiuppata Special Olympicseqaqqissooq. Uani eqqaalaarusuppara, Special Olympicsimik ateqarpoq kisianni OL-iunngilaq taanna. OL IOC ataaniippoq, tassa imaappoq IOC International Olympics Committee-uvoq. Tassa taakkuupput OL-imut ilaasartuupput parasporti ataaniittut, taakkualu parasporti timimikkut innarluutillit imaattoqarpoq. Taava una Special Olympics eqqarsartaatsimikkut imaattullit. Immikkut Special Olympicsimik ateqaannarluni. Winter Olympicseqarpoq, taavalu Summer Olympics. Taakkununnga Uagut inissisimatitsineruvugut massakkut. Pissutigalugu Danmarkip ataaniikkatta Danmarkip suli, ligesom, parasporti ataanut imaattussagutsigit, OL-i uagut tassa inissinnaannginnatta nunatut namminersortuunnginnatta. Jonna Mariap kisianni pissartanngorneratigut immaqa tullissaanimut qallunaat tunissaajunnaarsigaatugut. Ja, tassa taanna una Special Olympicsimut ilaanera, naqissusiingaatsiarpoq Jonnap ajugaanera, medaljinnannera, ilaaqqinnissamut, inissanik tunisinissamut nerulerpoq, allakkut ingerlatinngikkaluarlugu. Sooruna toqqaannaq peqataaneq ajortugut? Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasara Danmarkip ataaniippugut, timersorneq Danmarkip ataaniippoq. Taakkualu inissat aamma apeqqutaallutik taavalu timersuutissavut ingerlanneqarniarnersut apeqqutaallutik aaqqiisoqartarpoq suut, kikkut inuit qanoq amerlatigisut ilaajumaarnersut. Aa, uterfigeqqissavarsi. Maanna Sisimiunut toqqaannaq attaveqarfigaarput Special Olympics World Winter Gamesimi pissartaq Jonna Maria Larsen kiisalu sungiusaasua Majaq Heilmann. Haluukut. Haluu. Hej. Siullermik tamassi pilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Jonna Maria Larsen, ajugaavutit taamani, qanoq misigisimavit ajugaagavit, immaqa qaammat kingulleq, qanoq misigisimavit? Nuannerpoq, tupannalaarlunilu paasillugu tuppallernarpoq. Tassa oqaluttuarisinnaavisi susoqarami una, tassa ingerlaannaq paasinngilarsi ilaa pissartanngortutit. Oqaluttuarisinnaavisi qanoq pissartanngornera paasinerlugu? Tassa unammilerami aallalerami aallaamavoq. Imatut niaqua aalasuinnaavoq, pissamaarpasittorujussuuvoq. Unamminerit siulliit pingasuni iluatsitsinerliortarnikuugami, orlulaarluni taavalu unammineq kingulleq sisoraatinik katattoorlugu, taamaammat eqqarsarpunga unammineq kingulleq assut nukissanik katerseriarluni sukataarnissani siunniuteqqarpalullugu aallarpoq, unammivoq, apuuppoq. Tassa ataatsikkut aallarneq ajorami unammersuartut uani ujakkaarnermi. Minutsilersorneralu ersigatik, taamaattumik ingerlaannaq paasineqarneq ajorpoq inissinneri qassinngornersut. Taassuma kingorna illersoriaratsigu apuutereermat nerisarfissuarmukarpugut. Unammiartut nerisarfiat sungiusaasullu tupersuaq, angajoqqaavi allamik nerisut, iseqqusaannginnamik. Taava nerileruttorluta Josephine sungiusaasoqatiga aggerpoq mobilimut takkuttarami appimut inernerit sungiusaasunut. Taava tununninngaanniit imaattoriarluni mobilit skærmia takutippaa takuuna. Takullugu Jonna qullerpaarpaamiittoq itsitut allaqqasoq. Uanga ilumoorpaa, sunaana. Talloqittarpitigut. Takullualerlugu arraa, Jonna pissartanngorputit. Suna pissartanngorputit, taava tupersuarmi nilliarratilerpugut ilaa. Pissartaq, pissartaq. Qullit pilluta pilluarnerup piliaanik nuannisaqaagut. Taamani, taamatut angusaqarmat. Qanoq misigisimavisi pissartanngortut paasigassi? Qanoq misigisimavisi? Tupannarpoq nuannerlunilu. Tassa tulluusimaarneq, nuannaarnerujussuaq takkupput, taavalu aamma uunga oqaluttuarisaanermut ilannguttussanngornera upperiuminaakkaluarluni tassa piviusunngornissaa qulakkeeratsigu nuannattorujussuuvugut assorujussuaq. Jonna Maria, ilimagisimaviuk pissartanngornissaq? Naa, ilimaginngiuttorlugu. Aa. Majaq, sungiusaasuuvutit Special Olympics World Winter uani Winter Gamesernissassinnut qanoq piareersarnikuuisi? Tassa Jonna Maria Kangerlussuarmi najugaqaraluarpoq. Kisianni januaari aallartilaartoq Sisimiunut nuuppoq. højskoleriarluni. Taava Gertrud Rasmussenimiippoq, Nuka Martin Lynge, tassa peqataasut aappaa. Taakku sungiusaqatigisarpagut illup iluani sapaatip akunnerani ataasiarluta, taava aamma silami sapaatip akunnerani pingasoriarluta sungiusaqatigisarpagut. Taavalu weekendini issiaqatigiittarluta piareersarluta unammersuarnissamut psykiskimik aamma piareersarneq pingaaruteqarmat, timikkuinnaanngitsoq kisianni eqqarsartaatsikkut piareersarujoornikuuvugut oqaloqatigisarlugit, qanoq pisoqassamaarnerani oqaluttuuttarlugit, eqqartueqatigisarlugit. Taamaattumik taamatut piareersarneq ingerlarujoornikuuvoq, sapaatip akunnerani arlaleriarluta ataatsimoornerit, sungiusarnerit, issiaqatigiinnerit, illup iluani sungiusarnerit ingerlannikuuagut. Tassa Jonna Maria Nuka Martin Lyngelu tunniusimangaatsiarnikuupput tungaanut. Ilaana aappi tunniusimangaatsiarnikuupput aamma sungiusartarlutik taamatut pilliuteqarnikuupput inuttut sungiusarnissamut. Majak Heilmann, illit aamma tassa sungiusaasuuvutit, ilinnut qanoq misigisimanarpa? Sungiusakkatit taama angusarissaartigisut. Ja, tassami tulluusimaarnartorujussuuvoq sungiusaasuulluni. Aamma naatsorsuuteqarnaveersaarnikuuvugut angusaqarnissaanik, etsinngornissami, tonngornissami, trenngornissami naatsorsuuteqarnaveersaarnikuuvugut aammami qaffasissuseq niveau nalugatsigu qanoq innersoq peqataaffigisassatsinnut aamma kalaallit siullermeertumik peqataangaartussaammata, taamaammat naatsorsuuteqarnaveersaarnikuuvugut taavalu naammagalugu ukua peqataatitatta unammersuarneq unamminerlu naammassinissaa ajoratik apuunnissaa pingaarnerpaatinnikuuarput. Pissartanngorputit Jonna Maria, nunatsinnut angerlarassi inuit qanoq errappat? Nuannaarrapput tulluusimaarrallutillu. Jonna Maria, piffissamut tulliuttumut qanoq pilersaaruteqarpit? Piareersarniarlunga eqqarsarpunga sungiusarlungalu. Aallalerpugut Maki eqqaalaarniarlugu. Aamma aallalerpugut GM-erluta langrendimi Aasiannut. Aa, yes. Tassa illoqarfeqatigilernikuuvusi pingasuullusi, massakkumi qanoq naapikulatigivisi? Ilaatigut naapittarpugut. Eqqaasinnaavarput, marsip aallartilaartoq, marsip 4-animi aallarpugut ilaa. Suu. Danmarkimut, taava Italiameeriarluta angerlarpugut 18. mars, kisianni Sisimiunut angerlannginnami Jonna Maria, Nuummeeriarluni Kangerlussuarmukaareerluni Ilulissanut aamma unammersuariarami inuit pinnguaataannut. Taamatullu aatsaat ullumikkut angerlarsimaffigisaminut tassa højskolemi Sisimiunut tikilluni aatsaat ippassaq tikeqqippoq Sisimiunut qaammassuaq angalareerluni, taamaattumik kaffillerpoq aamma højskolemi ippassaq kaffisoriartoratta aatsaat takoqqipparput, Nuummi qimakkatsiguli. Tanngassimaarnarsimassooq. Suu, assorujussuaq ilaana. Persuarsioqaagut. Majak, siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa Jonna eqqaarigaatut siunissaqaninneq eqqarsaatigalugu aamma Aasiannut unammersuariassaagut GM-ertoqalerpat tassani aamma Jonna Mariakkut Nuka Martinilu aamma peqataasussaapput. Aamma Nuka Martin Lynge aamma aqagu Arctic Circle Race-imi peqataalluni pingajussaani unammersuaqataassaaq 160 kilometerit ullut pingasut ingerlaartussaallugit. Taamaammat siunissaqaninnerluni eqqarsaatigaluarlugu pisussanik ulikkaalereerpoq aamma. Aamma neriuppugut ukiut sisamat qaangiuppata periarfissat takkuteqqikkumaartut taamatut unammersuariarnermut Schweizimiittussaagami ukiut sisamat qaangiuppata Special Olympics. Neriuppugut aamma tassani arlaatigut periarfissaqarumaarluta peqataaqqinnissamut. Aa. Majak Heilmann kiisalu Jonna Maria, qujanarujussuaq toqqaannaq attaveqarfigisinnaagassi. Ilissilu. Qujanaq. Bye bye. Studiamut uteqqippugut. Tupinnanngilaq, nuannaartorujussuupput. Flemming, peqataanikunut una qanoq pingaartigiva? Jonna Maria takusinnaavarput nuannaartorujussuuvoq, kisianni qanoq pingaartigiva? Tassa inuunera naallu eqqaamassavaa, arlaannik naalliunnartumik aqqusaagaqarpata, pissartanngornikuuvunga peqataanikuuvunga Special Olympicsinut, taanna tanngassimaarutigalugu ajornartorsiuteeqqat qaangerniarnerani taakku qiimmassaatigisinnaavai ulluinnarniluunniit, taamaattumik taanna inuunerup sinnera eqqaamassava aamma tulluusimaarutigalugu taamatut unammersuarnermi pingaartigisumik peqataanertik. Taannartaa qamunga pigissava qaquguarsuarmut. Taamaattumillu aamma inuttut nukkassaatigiuassallugu atorluarsisinnaassaminnik. Sequssuna illit aamma peqataanikuuvutit. Ja. Pissartanngormat. Taanna illit nammineq qanoq eqqaamasaqarfigivit? Siullermik una apeqqutit aamma imatut akerusunnarpoq ullut taakkunani taakaniiffianni, Torinomiiffianni, imatut malunnarami imminnut tatiginerulernerat imminnullu ataqatigiilluarnerit Hjørnakkut nukamartillu. Taavalu nunami allaminngaanneersut qanimut oqaloqatigisarlugit ornittarlugit nammineerlutik ima saaffigisinnaallugit. Taannartaa isigalugu assut tanngassimaarnarluni tulluusimaarnarpoq qanoq taakkununnga nuannertiginersoq peqataaneq. Taava uanga nammineerlunga misigisakka, takusakka, aallaraangata, taanna misigissuseq pissanganeq, nuannaarneq, attortinnarluni. Inuit aamma imaakkami kinaluunniit aallaraangat pattaallugulu nilliallutillu, kaammattuillutillu saneqquppata kinaluunniit illersorlugu taamatut ila. Ingammik kisianni uku Hjørnakkut nukamartillu saneqqukkaangata qanittuaraalluta imaattoraangat ikittorujuulluta imaattortarpoq. Kaammattuisarpoq. Nuannersorujussuuvoq misigisaq. Majaq Heilmann aamma piffissaq annertueq atorpaa. Majaq, qanoq uani pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq Majap Josefinellu suliaat. Imaakkami ulloq naallugu ilagisarpaat. Taavalu una suliaat sungiusaanerat. Taavalu kisianni ulluinnarni misigisassaqartitsinerat torrallaasutut taavalu naqaat assut pikkorikkami aamma Majakkut Josefinalu toqqaalluarsimapput ima Skiforbundiminngaanniit aallartitsinialermata, pikkoreqaat assut assorujussuaq. Flemming Enequist, nunanut allanut sungiusaasuunikuuvutit. Sungiusaanissaruna qanoq pingaaruteqartigisoq? Tassa ataavartumik sungiusarneq pingaartorujussuuvoq, tamatigut tassa peqatigiiffinnut akuutinniartarpagut taavalu tassani sapaatip akunneri marluk pingasoqarlutik sungiusartuaannarnerat. Taava nammineq saniatigut sungiusarsinnaasarput. Kisianni tassani aamma aqukannerlugu sungiusarnerat sungiusarpallaarujussuarnaveersaartillugit aamma annikippallaartinnaveersaarlugu taamaalilluni timi ineriartorterusaarneqartarpoq. Takusinnaavarput aamma Nukamartik kiisa Arctic Circle Race ila 160 kilometer saperunnaarpaa. Arlaleriarluni nalinginnaasumik landsholdit sungiusaqatigiinnermi Kangerlussuarmi Sisimiunilu peqataasarnikuuvoq, tassanilu aamma takutittaarpaa qanoq qasujaatsigilluni aamma tamakku iluaqutigalugit allat nalinginnaasut sungiusaqatigisarnikuuaat, taamaattumik ataavartumik sungiusarusaarneq ukiut qulit tungaanut taamatut ingerlareernermi pitsaanerpaaffik angugajuttarpaat. Taamaattumik tassa ataavartumik sungiusarusaarneq meeraanermi ima inuusuttuaraagulernermiluunniit. Kisianni kingusinaartoqanngisaannarpoq aamma innarluutillit inersimasunngooraluarlugilluunniit aallartikkunik ataavartumik sammineqaruni peqatigiiffinni qanorsuaq angusaqarsinnaapput, takuarput olympisk mesterinngortoqarluni allaat. Sungiusaasoqarniarneq pingaaruteqartorujussuuvoq, tamanna aamma oqaluuserisarnikuuarput. Ja. Majaq Josefinellu imatut annertuumik suliaqarput, nammineq piffissaq atortarpaat. Inuit taamaattoq qanoq pisariaqartitsigivarput? Tassa pisariaqartorujussuupput aamma siunissaq eqqarsaatigalugu unamminartuugami iPad allallu pinnguaatit ipeqartinneqarnissaat taavalu nuannersumik silami imaluunniit illup iluani timersornissamut ikaarsaariarnissaa taanna pingaartorujussuuvoq, timi inuit peroriartornerani aamma timeq paarinissaanut tassani pingaartorujussuuvoq aamma sungiusaasut taamatut ikorfartorneqarnissaat arlaatigut uniformilerlugit imaluunniit arlaatigut bonusilerlugit naluara siunissami qanoq eqqarsartoqarumaarnersoq kisianni Savalimmiormiut Islandimiullu takugutsigit uagutsinnit siuarsimanerujussuupput qanoq taakku iliorsimappat ilaa aamma taakku qiviallattaarneqarsinnaapput siunissami ineriartortitsinermi suli timersortartugut amerlanerit kivissagutsigit aamma meeraaneranit timersorneq pinnguarnertut isigineqartarnera taanna pingaartupilorujussuugami taava pinnguallaqqeriarlutik arlaannik timersuummik nassaartarput pikkoriffigisaminnik. Taamaattumik sungiusaasoqarneq ineriartortittuaannarnissaa pingaartupilorujussuuvoq, timersoqatigiit timersuutit tamarmik eqqarsaatigalugit tamatigut aamma timersuummik allamut nuuttaramik inuusuttuaraanngulernermi imminut naleqquttumik. Sequssuna pissartanngorput uku. Ukiut sisamat qaangiuppata peqataaqassappat? Immaqa qanoq pilersaaruteqarpisi? Ja, tassa suliniutigineqarpoq massakkut suleqatigiinnerulernissaq Danmarkilu. Taanna anguniagaavoq aamma takutikkumaarpaa timersuutit sorliit aallartinneqarumaarnersut taamanikkussamut kisianni neriusaarneqarpugut unaujakkaarneq nalinginnaasuusorujuusoq imaattumik Winter Olympics, taanna Special Winter Olympicsimi ingerlanneqarnera. Taamaammat suliniutigivarput ukiut sisamat qaangiuppata paasinarsiumaarpoq, kisianni neriulluinnaqqissaarpugut aamma neriuppugut imaluunniit anguniassuarput imaattoq. Amerlanerusunik ila peqataateqarnissaq. Tassa nunarput angisarissaarujussuarput oqaluttuarisaanermi pingaarutilerneq inissippoq. Tulluusimaangaatsiarsimassuusimaammat aamma ilissi. Ilaanarujussuaq. Aap. Sequssuna Flemming Enequist, qujanarsuaq unnummut takusinnaagassi. Qujanaq. Qujanaq. Narpaa etsinngornissani. Qulakkeerpaa Hinnariup pissartanngornini. Suu. Henrik aana tikilivippoq. Naa qanoq. Qimminnguani aana eqillugu tikilivippoq. Ilulissarmiu Henrik Jensen. Henrik Jensen. Tikiffissaq tassa. Tikippoq. Ilulissarmiu tikittoornissinni pilluangaaratsi. Nummer etsinngortoq Henrik Jensen. Nummer 2, aana malisungaannarlugu alaa angungajappoq ila. Anton Street, apuulluinnalerpoq aamma, 16-inngaanneersoq. Avannaata Qimussersuanngortoq Henrik Jensenip Avannaata Qimussersuanngornera takusaqarfigereeratsigu Henrik Jensen ilaquttanilu Sisimiuniit Ilulissiarnerat Ilulissanilu persuarsiutigineqarnerat Hinnariup aappaata Aka Quist Heinrichip immiussaa maanna takusaqarfigissavarput. Aa, nuann. Hinnarik maanna Ilulissanut attaveqarfigaarput. Haluu Hinnarik. Haluu. Tassa aatsaat isiginnaaqammerparsi. Kisianni siullermik Avannaata Qimussersuanngornerni pilluarit. Qujanaq. Qanoq misigisimanarpa Avannaata Qimussersuanngorluni? Nuannerpoq, nassuiaruminaatsittarpara suli, tassa nuannertorujuuvoq. Nunamutuppit? Taamatut suu. Hinnarik, tassa Ilulissanut tikikkassi persuarsiortoqarluartoq takuarput. Qanoq misigisimanarpa Ilulissanut tikilluni taama persuarsiortoqartigisoq? Tupaallannalaarpoq, aatsaat misigigakku sunaaffa taama nuannaarutaatigisoq. Nuannertorujuuvoq taamaattoqarnera. Tassa Hinnarik, ilimagisimavit Avannaata Qimussersuani ajugaanissat? Neriunnikuuvunga, piareersartorujussuunikuuvunga taamatut soorlu. Tassa neriuttuaannarnikuuvunga ukiut tamaat tassami. Taanna anguniarnikuuarput. Imaammi tamatta. Tassa qanoq piareersarnikuuit Avannaata Qimussersuartoqarnissaanut? Tassa soorunami qimusserlunga tiimerparujuit, tassa ullorparujuillu qimusserfiginikuuakka qimmit nukittorsarnissaanik. Una sukkanniuffik qallivallaannginnerani aamma qimmit sukasalaarlugit piumattassalaarlugillu taamatut. Hinnarik, tassa uanga qimmeqarfimmi peroriartornikuunngilanga, tassa qanoq sungiusarneqartarpat? Anoriarlugu qimutsillugu, asuk naa. Tassa qimusserartaarluni assigiinngitsutigut soorlu oqimaalaartunik usitittarpakka uanga taavalu takisuumoortittarlugit aamma ilaanni naatsuaqqanut assigiinneq ajorpoq, assigiinngitsorujuuvoq. Hinnarik, tassa arfininngormat unammivusi, qanoq ippa unamminersi? Nuannertorujuuvoq unamminerput aamma uanga isumanni ingiaqatikkalu tassami ataqqeqatigiilluta ingerlaarpugut. Una aqqutaa takisoorujuup tuujunikoq makku oqaluutillattaannguaq ingerlaarnikuuvugut. Taava utimut allanngulaarlutik. Tassa pissangaannavillunga ingerlanikuuara aqqutaa. Qanoq misigisimavit aqqutaani, oqaatigaavit pissangallutit, kisianni misigissutsit suut pigivigit aqqutaani? Asuki, eqqaamanngilakkaluunniit ilungersornermut. Aqqa, Hinnarik, tassa tikikkiartorassi aamma takuarput inupparparparujussuit qeqqillutit nilliarrattut. Qanoq misigisimanarpa apuukkiartoravit? Upperinngeqqaasannikuuara kingumut qiviallakaasorujussuunikuuvunga, immaqa imanna ilumut itsivunga. Tassa neriunnikuullunga ajugaassallunga. Tassa nassuiaruminaappoq, nuannerpoq. Qullilivit? Naa, tamatumunaanngitsoq. Okay. Aa, Hinnarik, tassa ajugaagavit ilaquttatillu qanoq ippisi? Nuannappugut, tassa nuannaartorujuuvugut, persuarsiutaasorujuuvoq ajugaanera, nuanneq. Taava aappaagumut piareersalereerpit peqataaqinnissannut? Tassa ukioq manna qimmit taarsigassakka aalajangiusimareernikuugakkit ukiorli, ukioq manna naggataartussat. Tassa taakkua taarserput ippassaq qimusserpunga. Tassa piareersassuugut massakkut eqqissikannerluta ingerlaruulaariarluta nutaartaalu. Aap. Ajugaanikuunerit aappaagumut illersoqqissamaarpigik? Ajunngikkutta tassa misilikkaluassuarput. Nuannarigakku aamma sukkanniullunga. Hinnarik, tassa illit ilisimavakkit ukiut tallimat matuma siorna immiinikuuakkit tassa qimussertugut. Malugineqarluarsinnaavoq qimminut soqutiginnittuunerit, kisianni qanga qimminik soqutiginnilerpit? Uanga inuusuttuaraallunga tassa qimmit namminneq tassa paarinissaat pingaartilernikuuakka. Taamanili tassa qimmeqartuaannarlunga. Henrik Jensen, pilluaqqigit, tassa oqaatigivara ukiut tallimat matuma siorna immiunnikuugakkit. Immiunnikuusarput taanna alianaalaarlugu takissavarput massakkut. Tassa qangattaq ukiut tallimat matuma siorna Ilulissaniit aallakaatinnikuuarput. Tassanilu Henrik Jensen qaleralinniartoq peqatiginikuuara. Taanna ilanngutassiaq alianaalaariartigu. Henrik Jensenimik ateqarpunga, Ilulissarmiuuvunga, aalisartuuvunga, Ilulissani inunngorpunga. Ilulissat kangianiippugut, kangerlumi sikumi qaleralinniarfiusartumi. Sikukkut snescooterertoqaqqusaannginnami qimussit atortarparput. Unisku snescootererfioqqusaannginnami. Apeqqutaalluni arlaannik pisassaqanngikkaangatta tassuuna tamaasa maanngarsinnaasarpugut. Arlaannik susoqarsimanngikkaangatta. Pisassaqaraangatta illoqarfimmiiginnartarpugut. Qaleralinniarfipput sikumiippoq. Ilulissat ulluni makkunani issittukasiuvoq. Silasiut 20-nik issinneragaluartoq anersaalaarneratigut sila 20-nit issinneruvoq. Sila perluttarpoq, taamaalillunilu qaleralinniarneq ilaatigut artornarsinnaasarluni. Taamaammat Hinnarik aperaara aalisartuuneq qanoq igineraa. Nuannarisorujuara taamatut aalisartuullunga. Aamma meeraaninniilli soqutigisaralugu aalluttuaannarsimagakku. Sunartaa nuannerami? Immaqa kiffaanngissusiuneruvoq nipaattoq qimusserluni. Soqutigisannikkami aamma qimusserneq. Taamatut suliffigalugu nuannarisorujuara. Takorloorsinnaavit aamma siunissami taama sulilaarnissaq? Suu. Henrik Jensen Ilulissani ukioq 2019-imi qaleralinnerpaavoq. Umiatsiaarsorluni imaat, Royalimut imaat, tunisaqarnerpaajusimavunga qaleralinni. Ullut tamaasa qaleralinniarpit? Soorunami sila apeqqutaagami periarfissaqarnikka tamaasa aallarniartarpunga. Uaninngaanniit nalusarpara. Soorlu peeriaraangatta. Sapaatip akunnera uninngasimagaangama niunnik malunnarsisarpoq. Sukaqattaalertoortarpunga naluara sooq. Avannaata Qimussersuanngortoq takusaqarfigereeratsigu pulaartutsinnut Ivar Kriegelimut Katuami pisortaq tikilluarit. Qujanaq. Siusinnerusukkut sammivarput innarluutillit. Innarluutillit Katuamiit arlaannik sammisarpisigit? Ja, kingullertigut qiviarutta immaqa decembari aallartilaartoq, Kalaallit Nunaanni Innarluutissat Kattuffianninngaanniit Katuaq nersornaatisinikuuvoq tikinneqarsinnaasutsialak. Taassuma peqqutaanut akuuvoq isaarissat pittorluttunut isersinnaanerat ingerlanikuugami. Taavalu eqqumaffigileriartuaarnikuullutigu pittorluttut tusarnaariarunik sumiiffissalertarlugit, tamakku assigiinngitsut ingerlannikuuagut. Arlaannik pilersaaruteqarpisi? Ja, pilersaaruteqarpugut siunissami, soorlu sapaatip akunnera kingulliit aamma Tiliup piviusulersaarusia innarluutinut tunngasoq Katuami takutinneqarpoq. Taavalu qanimut massakkut suleqatigileriartorlugit Nuummi maani innarluutillit ornittarfiat kammagiit. Taakkua eqqumiitsuliortaramik, ukiamut innarluutillit sapaatip akunnerani takorloorparput saqqummersitsilaarsinnaanissaat. Ila oqariartuuteqartarmata eqqumiitsuliorneq aqqutigalugu oqariartuuteqarsinnaanera kaammattuerusulluta piareersaaneq aallartipparput massakkut. Ivar, tassa qaammatit kingulliit pingasut qinersinissap tungaanut piareersangaatsiarnikuuvugut, tusagaqarnikuunngilagut piorsarsimassusermut tunngassuteqartut. Qaammatini kingullerni ilissi tassa piorsarsimassuseq eqqarsaatigissagatsigu ilissi pingaaruteqartumik Katuaq inissisimavusi. Susoqarnikuua? Tassa aamma Katuaminngaanniit malugivarput inuit soqutiginninnerujussuat, Katuami isaasut amerlasoorujussuit ornigarnikuuaat, taanna nuannerpoq assut takullugu malugalugulu, ukua suliaq immaqaluunniit eqqumiitsuliornermi immaqaluunniit kulturilerinerup silarsuaani sammisaqartitagut ornigarluarneqartarneri malugivagut. Soorunami assigiinngitsut aamma immaqa takusimassavarsi TV2 Katuamiititsinikuuvoq oqallitsitsilluni. Taava kingullertigut tusarnaartitsinerit aamma ingerlatingaatsiarpagut. Cafémilu tusarnaartitsinerit misilittaalluta aallartipparput assigiinngitsunik misilittaalluta qanoq issinnaaneranut. Soorlu sapaatip akunnera kingulleq Ole Christiansen Café koncertertipparput, taanna tupaallannaqisumik inuit immaqa 400 Katuamut iserput issiavissaarullutik nikuillutik. Assut nuannerpoq ornigarneqarnera, pikialaartitsinerup assigiinngitsut malugiartoratsigu. Pikialaartitsinissat qanoq piareersartarpisigit kikkuusanerillu? Soorunami assigiinngitsunik piareersaasiortarpugut. Pisussat ukiumoortumik inississukannereertarput susoqarnissaa aalajangersorlugu. Taava eqqumiitsulioriaatsillu assigiinngitsut piareersarlugit ingerlattarpagut. Eqqumiitsuliortut qanimut suleqatigalugit, piareersaaqatigalugit. Apeqqutaangaatsiartarpoq sunaanersoq, saqqummersitsinerussua, immaqaluunniit nipilersornerussua, cafémi koncertiusoq nipilersornerussua, taakkua pisut assigiinngitsorujummik piareersaasiortarpagut. Maluginiarpit tassa oqaatigaat sapaatip akunneri kingulleq inunnut ulikkaarsimavoq. Inuiaqatigiit piorsarsimassutsitsinnik pisinik soqutigisaqarpugut? Tassa una nuannaarutigingaatsiarparput malunnartumik ukioq kingulleq Katuamut isertut pisunut malinnaasut kisitsisit qiviaraangatsigit amerlatsikkiartuinnaavinnikuusut. Soorlu tusarnaartitsinerit, paarlersuarmik tusarnaartitsinerit ingerlakkaangatsigit inupparujorujussuit malunnartumik aggertalernikuupput. Taakkua assut nuannerpoq takullugu. Taava una aamma pingaaruteqartoq eqqarsaatigisarparput ila pingaartikkatsigu eqqumiitsuliorneq kulturilu silarsua siuarsarfigissallutigu. Taavalu assigiinngitsut saqqummiinerit, paasissutissanik tunisinerit. Taakkua aamma pingaaruteqarluinnartutut isigivagut soorlu ileqquvut ingerlatittarpagut, sapaatip akunnera kingulleq marluk qaangiummataanngikkuni soorlu puisip inaluanut tunngatillugu saqqummiisoqarpoq. Taakkua kulturitsinnut tulluartunik ilisimasalinnik saqqummiititsisarneq ingerlannikuuarput aamma siunissami siaruaannerunissaa takorluugaralugu. Taamatullu Facebookissunnut livertarlusi. Tassa toqqaannaq aallakaatitsisarlusi. Suu. Taanna takorluukkanut siunissanut akuuvoq ila, sinerissamut nassiussisinnaaneq, live Facebooki, internettikkut, aamma takorluukkanut ila massakkut KNR-imiippunga aamma siunissami KNR-ikkut aqqutigalugu qanoq paasissutissanik eqqumiitsuliornerup silarsuani aamma kulturip silarsuani avitseqatigiissinnaaneq. Ivar, tassa piffissami tulliuttumi qanoq pilersaaruteqarpisi? Piffissaq tulliuttut soorunalimi qinerseqqammerpugut. Taavalu kommunimi naalakkersuisutaarlutalu kulturimi naalakkersuisussarput, kommunimilu inissikkiartorlutik. Taakkua Katuaminngaanniit erinigivarput qanimut suleqatiginissaanut. Suunukua alloriarfissat eqqartorusunnarput, sunaana anguniaripput eqqumiitsuliornerup silarsuaani. Soorunalimi Katuap iluani kisianni Nuummi aamma sinerissami Kalaallit Nunaanni una suna anguniarneqarniartoq. Soorunami takorluugaqarpugut, fantasi takorluukkat ingerlapput, piviusunngortinniarnissaat taanna immaqa ajornarnerpaasarlunilu, kisianni anguniagassinikuuvugut immitsinnut suut takorluugarinerlutigit. Tassa aamma nipilersorneq tusarnaartitsinerit Katuami ingerlanneqartarpoq. Aqaguilu Brosicikkut tusarnaartitsisissaapput. Oqaluttuassartaqarpa? Ja, oqaluttuassartaqarpoq immaqa uanga namminerisamik inuusuttuararsuullunga, Brosicikkut qanittorujussuunikuugakkit. Taatsi meeqqat-atuarfianni atuaqatiginikuugakku. Taassuma silarsuaani nipilersornermut pulajartuarnera inuusuttuulluta malinnaaffiginikuugakku. Taamaammat uannut immikkuullarittorujussuupput taakku bandit, Brosicikkut Katuami appinnissaat. Taava pissanganikuuvugut inissimmat appittussaallutik avammut suaarutiginissaanut. Taanna aamma takutiinnarpaa inupparujussuit, Brosicikkut nuannarigaat kisiannilu aamma Katuamut aggerusunneq takuteqqikkamikku ullueqqanut billetsit, nittarsaakatsigit tunineqarsinnaasut. 8 tiimit iluanni tallimanngorneq billetsinut nunguppoq. Immaqa aatsaat taama sukkatigisumik tusarnaartitsinissamut inuit 1000 billetsisipput ulloq ataatsimi. Taassuma kingorna arfininngorneq inissinnikuuarput, appeqqissinnaasut. Taamaammat aqagu, taavalu aqaguagu Katuami inupparujorujussuit aqqusaartussaassapput, tusarnaariarlutik. Taassumami kingorna tassa aamma erfalasorput ukioq manna ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Arlaatigut Katuamiit pikialaartitsinissamik piareersaateqarpisi? Ja. Tamakkua ila kulturitsinnut tunngasut assigiinngitsut oqaluttuarisaanitsinnut tunngasut, malunnartitsinissaannut piareersaasiorneq aallartippoq. Taava aamma ima KNR-imi qanimut suleqatigiilluta, takorluugaqarpugut, malunnartitsinissaanut, ukiut 40 qaangiummata erfalasorput atoqqaarfissiorneqarmat. Annerusumik malunnartikkusullugu taanna pissanganarpoq, nunat ullorsiulerutta. Massakkullu aamma nunarsuarmioqatitsinnut isigineqarnerput taanna aamma pissanganarpoq ila erfalasorput ataatsimoorfittut atorlugu. Aap. Suu. Tassa taanna aamma malunnarami ila, nunarsuarmioqataanitsinnut isiginninniarneq imminut qanoq oqassuunga, nalilersornartarami, ila kikkuuvugut sunaava, kulturerput sunaava, assigiinngitsut taakkua, avataani isiginiarneq, qaleriartornerup ilusigisaanik uanga isumaqartarpunga taanna immitsinnut eqqarsaatiginerulertarneq pisarami. Taava taakkua aallaavigalugit kulturitsinnut eqqumiitsuliornermi sulinerit aallunneqarsinnaalluarmata. Tassa oqaatigivara nunarsuarmioqatitsinnit isiginiarneqaqaagut. Ilissi tamanna katuammaligivisi? Annerusumiunngitsoq suli. Kisianni piareersaasiornikuuvugut, nalunngilarput mittarfittaarnikuuvugut tamaani Nuummi. Aamma nalunngilarput tikeraat turistit takkuttut amerliartornissaat. Taavalu assigiinngitsunik takorluugaqarpugut Katuami unaanerusoq tikittut qanoq paasissutissanik tunisinnaavagut. Uanga eqqarsartariaaseqaqaara imaakkami aamma Katuamut isertoq anillalaassagami misigisaqarsimalluni, ilikkagaqarsimalluniluunniit. Sunaluunniusinnaavoq taakkua misigisassat assigiinngitsut eqqumiitsulianik, tikeraat eqqumiitsulianik takusaasinnaavoq. Kisianni aamma kingullertigut cafémi nunatta pissarititaanik, nerisassanik sassaalliinerit aallartisaleruttorput. Nerisassat nutaat qaammat kingulliit ingerlanerani, qanoq, sassaallertalernikuuvugut, massakkut assersuutiginnaagallugu tuttu schnitzel massakkut Katuami ingerlavoq. Taanna ingerlalluarsuataarpoq, burgerisisoqarnerujuaannartarnikuugaluarami massakkulluunniit burgeri qaangeqqavaa taanna nerineqarluni. Taava sapaatip akunnera kingulleq aalisakkat taavalu qaleruallit, fisk og skaldyr, aamma taanna aallartipparput. Tassani ussigassat nunatta pissarititaaninngaanniit taavalu panertoq orsorlu akuutillugu. Taakkua taannaasiit ila misigisassat, nerisassat tungaatigut kulturerput sunaava misigisinnaagunikku. Taavalu tusarnaarlutik kulturerput tusaasinnaagunikku, qalipakkatigut takusinnaagunikku. Ila assigiinngitsunik aqqusaarneqarsinnaagami misigisassat taakkua. Aap, Ivar Kriel, sivisuumik takunikuunat alianaatigutit, qujanarujussuaq illermik aallakaatitseqqinnitsinni takkissinnaagavit. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaassavut. Oqaatigisinnaavarput Illeq aallarteqqippoq, taamaammat attavigisinnaavatsigud uunga. Illeq aajusaq knr.gl-imut. Illeq tullissaani aallakaatitseqqissaaq marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta. Isiginnaarluarisi.